smeta kiša, ne može da pokvari ništa. Idete moj šator. Da li kiša može poremetiti OK Fest? Može, moj Da li kiša može da zasmeta ovoj lepoj energiji? Ma nikako. Kiša i ništa nam ne može. Hidra za hidrataciju. Ćao, brate! Jel ti s ovim štapom razdvajaš vodu i spajaš zaljubljene? Ne, ja sam sa ovim štapom prizvao kišu jer ovdje da osvežimo malo ljude. Evo sada šaljem i sunce, sada će i sunce ovdje. Čovek koji nam misli na sve. Idemo! Došao je biciklom na OK Fest. Sam čim sam stigao, udarila je kiša. Hoćeš li čuti bar nekog od današnjih izvođača? Neću. Nema veze, ali imaš vremena za pivo. Pivo ima. Ali nemoj da voziš bajs ako ga popiješ. Prvo se dovezi pa onda... Može, ajde. Ljudi, posljednji dan najjačeg festivala, provereno, sve je sasvim OK bilo. Kolega Branko. I više nego okej. Apelujem da se festival zove Brutal Fest, a ne OK. Ajde do iduće godine da ste živi i zdravi.